Jotono Khulumkha ni channel o tomung no rani channel no subscribe khalaya ko hanga subscribe khalai ready ang katal job advertisement te online information related videos na monoro ni bagai gangka phaji tini kaisa katal job advertisement nailai no obo gangkai central railway ni bukhak te rejak kha gangkai omo naide or notification rejak khai kota mo sakamo apprentice under the Apprentice Act 2019-61 over Central Railway ni bukhak tei omo apprentice talangjak tongo hingke bini online application form khlaina ni date rijak kha 17 tarik ni simi ongo hingke amo February ni 16 tarik jora tongnai hingke je interest tongnai je qualification tongnai borok nai tongdo bidino paithak jorate bake khlainai boro manai angobo jotono sabainai gangka oro sakanai de Central Railway against 2 slots omo rujakhanai de gangka omo online application oro ma khlainai website angri ruanai ikoboni website tongo angri ruanai description link kono rok thangai naimanai gangka omo ni bagai norok application form fill up khlainai ni bagai norok problem rok nang tongkhangka comment khlai di bake khlaina ang sawana angka phaidi nailai ni second page uta mo rujakha angka oro naide mode of selection oro no saka mode of selection iko naide mode of selection bahake ngai omo merit basic ngai oro sajaka naide je class 10 pass ungjak 50% mark manai tai ITI khlaijak je trade tongmani oro trade rijak tongo borongni abono rong nai naidi gangka oro khlaijak tongnai rongni kebango merit basic selection khlaijak nai angkai domung no rok class 10 no 50% mark manai tongkhang kai tai ITI khlaijak tongkhang kai no rok oro apply khlai manai angkai phaidi nalai noro tuma post tong gangka oro sajak kanai di oro Mumbai o tongo ikonai di kwbangma tongo boni units tongo oro kwbangma hingke norong nainai di norong boro omo Central Railway ni bukhak tei hingke omo Tripura o job wnggalak tongmung noro interested tongkha hingke phatar hasteo thangkai noro apply khlai nai di khlaina musungkhai hingke Mumbai tongo oro ikonai di Busawal tongo Pune tongo Nagpur tongo Solapur tongo hingka haike no o jagao trade rujakha naidi ko fitter rujakha welder tongo carpenter tongo oro je ITI khlaijak tongnai bono training period oro ITI sanjak ko je ITI khlaijak oro ST ron bagui kisi tongo kwbangma 19 ta hingka carpenter tongo painter tongo hingka omo apprentice ni training rijangnai omo 1 year ni bagui gangkai je all trades so ITI khlaijak tongjak hingke boro apply khlainai mano haike no kwbangma post tongo jagao iko naidi kalyan diesel o jagao electrician mechanics tongo welder tongo norok nainai di oro bo omokai ITI tam nang boni trades gangkai haike kwbangma tongo iko naidi Mumbai cluster ro kwbangma post tongo norok nainai di angani description o buri rinai gangkai kwbangma tongo oro norok nainai di gangka oro naidi eligibility criteria tamung nai gangka jaga gangkai 15 years ni sai kwbang wngna nangnai tei 24 years ni sai kwbang hingkai bo oro apply khlai manglak hingka oro sajak kanai di relaxation bo rujaknai ST SC rongno 5 years roiko hingke roiko date bo kisa naidi omo eligibility condition tam rujakha hingke phaidi next page o tam rujakha mo nailai no je main important point no ang norno sawana hingke bahike apply khlainai o ikonai di how to apply bahike apply khlainai hingke boni website rijak angna angani description link ang rinai borokni website hingke aro thangai norokni je nangmani noni qualification rok noni details rok joto fill up ma khlainai iko Aadhaar card
rok ruoi ke norok thangi nai di tomung norok form fill up khlai ma jaga problem rok nang tong khang khang kai sadi comment khlai di kai ko nai di mo documents tam nang bo ma hai upload khlai ne norok sajak kha kai norok je candidate interested tong nai khlai nyam sung nai rok khlai di kai o jaga o sajak kanai di tai important to ro amsa gere inke norok je central railway o samung khlai tongnai musung nai rok tai ITI khlaijak rok kangkai norok apply khlai nai di amo bosor kaisa ni bagi training nai kangkai norok je interested candidate tongnai rok apply khlai di ga tomung no norok ani channel no tabuk phone subscribe khlaya kongkai subscribe khlai di an katal job advertisement tai online information related videos sonamu norok ni bagai kangkai tinin bagi amsunong situng jotono no Hambai.